Talofa lenei foi aso lulu Samoa ae usi mai le faafofoga o le faaopoopoga o Tala Lauleitio Polenisia. Ua amata atu i le aso le aso muamua o Aperila ona sii le tau o le penisini, kiso ma le kalasini. I le faamatalaga mai le Malo o taua ai, e 3.1 sene lea ua siitia ai le tau o le penisini mai le $2.82 i le $2.85. O le kiso ua sii le 9.9 sene mai le $2.99 i le $3.09 i le lita. Kalasini ua siitia le 6.8 sene i le lita mai le $2.63 sene i le $2.70 sene i le lita. O le tau o le suauu o le masina lenei o Aperila o lo o fua i le suauu taunuu o Fepuali mai Sigapoa ae oo mai i Samoa i le aso 25 o Mati. Ae o le siitia i le tau o le maketi o atagia ai aafiaga o fetauaiga i Iran, Isaraelu ma Amerika. O le isi uta suauu a Samoa e taunuu i se taimi o Mati ia Aperila mo le masina o Me. Ae o le tau fou o le suauu mo Aperila, penisini e $2.85 i le lita, o le kiso e $3 ma le 9 sene, kalasini $2.70 sene i le lita. E le o mafai lava e se kamupani telefoni feaveai o i ai nei a latou auaunaga i lo tatou atunuu ona faaola telefoni feaveai i le vao tele, i le vao puapua ma Samalaeulu. O le isi lea oganuu tele i Salafai, faatasi ai ma totonu o isi nuu i le motu. Talu lava ona taunuu auaunaga o telefoni feaveai i Samoa, latou te le o mafai lava ona faaola ai ni telefoni. E ui o faalauiloa o le siitia o le masau ua faitau tausaga o faalauiloa ai pea peitai, o le faaletonu lava lea e tatou te luiina ai lava le fesiligia ai pea o pulega o kamupani telefoni i taimi o faatalanoaga faalauaitele ma le au faasalalau. O le vaiaso nei, na tatou toe uia ai foi le itu i matu o le motu tele ma iloa ai o lo o pē lava telefoni pe a oo atu ina tea atu puapua ma faasolo atu i le vao tele mo le umi e silia i le 30 minute. O aafiaga o lena faaletonu faaauau i fesootaiga televavave ma telefoni pe a tupu se faalavelave tau taavale i lea vaega o le auala. E faigata ona maua se fesootaiga mo se fesoasoani. O puipuiga o le saogalemu lautele i itu taua lea na taua e le aumalaga atu i Upolu nei e ao lava ona ola laina telefoni i lena vaega o le itu i matu o Savaii. I nisi o tala mai taaloga e lua malae lea ua mautinoa mo le liki kilikiti a Samoa, o le sailiga o ni au e taaalo i le ipu siamupini o Sisigafua 2026. Mo le taimi nei lava ia i faamaumauga le aloaia pei ona saunoa le Afioga i le Peresetene o le Kirikiti Samoa, le Susuga Fiu Siolo, a o tapena ai mo le fono a Kapeteni a au ua oo atu i le 40 aualii ma le 10 au tamaitai lea ua faailoa atu manaoga e fia auai. E ese mai au masii mai Amelika Samoa i le taimi o le sailiga siamupini i le vaiaso o le Sisigafua 2026. Peitai mo le taimi nei o lo o faamautu malae mo le faamoemoe ma amata ai loa le faasologa o taaloga. Saunoa Fiu e faaipunu ma saili mai ai au e see atu i luga ia ma faaauau atu ai i le sailiga o le siamupini. O le taaloga liki o le Fua lenei 2026 ua tapena e le Malo e pei ona saunoa le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o le a tapena uma lava e le Malo faailoga ma fesoasoani i lona faataunuuina. Pei foi ona lautogia ai tuuga o Foutasi, Vaa-alo, Vaakulula, Taaloga Faa-Samoa, o faailipu tauvaga o savali a aoga ma faafiafiaga e pei ona sa sau ai i le silia i le 50 tausaga talu ai. Ae o le taaloga o le kirikiti Samoa lea ua saunoa lona Peresetene Fiu Siolo, ua oo atu le 40 kapeteni po o au alii ma le 10 o au tamaitai ua oo ane o latou manaoga e fia auai uma i le faamoemoe. E sili ai le 10 au lakapi o le taamilosaga a le au taitoa-15 lea o lo o faagasolo ai nei i Savaii. Mo le taimi nei ua sosoo le lua vaiaso o manumalo le 15 a le Vaiaisa. O le taaloga lea na amata i taaloga a le taitoafitu, ae o lea ua faasolo i taaloga taitoa-15. O au taaalo lakapi mai Sasina e oo atu i Saleaula, lea o lo o taaalo ai nei i Aso Toonai i le malae o le Aoga Tulagalua i Matapoo o Samauga. O le taaloga o le Aso Toonai talu ai, na taaalo ai le Vaiaisa ma le Tui, Malo le vai aisa ae o luma atu, na manumalo mai le vai aisa iā Lefagoalii ma fao mai ai le talitā ua faitau vaiaso talu ona nofo ai. Peitai, o lo o malolo ai taaloga mo lenei vaiaso i le faamanatuina o le aso maliu o Iesu Keriso. O taua e tama taalo o le vai aisa e tatau lava ona finau le au, talu o lea ua tolu toniga fou ua sosoo mai, ae o le malosi foi o le tapuaiga a tama fanau mai atunuu e mamao. Talu ona o faagasolo le iuni lakapi lenei a le Itu Tane, ua o se auala sili e faafealofani ai tupulaga o le motu, ae o le aveesea mai lea o le tagofia o fualaau faasaina, ae o le inumia o le ava malosi. O le Afioga i le Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o lo o avea ai nei ma faatamā o le iuni a le Itu o Tane. O tala na o lenei itulā mai lau Leitio Polenesia, manuia taualumaga o lenei aso Lulu.